Hey, Shonan tur felis tardi. Welkom, bon bini ku nos aki di Plataforma Entrevista ku kontentu ku nos por un bes mas den bo kas. Awe mi ta bai kombersá ku minister di GMN, Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, ku ta señora Dorothy Pieters Janga. Mas ku siman pasá a anunsiá un kampaña di limpiesa na Kòrsou, ku a hala hopi atenshon. I mi tin ku bisa tabata un bon eskoho. Un eskoho ora ku parlamento tabata afó, opinion di parlamento tabata afó, ta tin rus den notisia. Ta tin reus den noticia, anto ora ei nos por a duna atencion na e campaña aki di di limpieza. P'esei mi a invit'é tambe pa nos combersa. Mas cu claro lo mi papia cun'é riba CMC, mas cu claro lo mi papia cun'é tambe riba situacion di CEOS, etcetera. Pero principalmente mi ke combersa riba e situacion di limpieza aki, paso na mi conta boso un cos, den mi ta reportero policial, ora cu no tin noticia, mi ta core bai patras di CITEC, Mi ta haña notisia einan pasobra e tras ta shushi semper. Mi ta bai tras di Festival Center, mi ta haña notisia pasobra e tras ta shushi semper. Mi ta bai na Koral Specht kant di vèlt, mi ta haña notisia pasobra einan ta shushi semper. Mi ta bai Tera Kòrá, e trasnan tambe. Promé ku bo yega kant di awa nan, mi ta haña notisia semper pasobra tin shushi semper bai bentá. E ta zona kruel, pero ta esei ta e bèrdat si, ke mi no ta bai Hunge wega otro manera pasobra ta esei ta e realidat. Nos tin ku atendé seriamente ku limpiesa di komunidat i segun ami nos no mester hasi solamente komo un proyekto pero mester bira un kos strukturalmente pa atendé ku limpiesa. Awor tin hopi kos ta kon bai kèiken paso e famoso 35 elu di Selikor aya ta 35 edad ta 15 mi ta kòrda ta kuantu ai mas nos tin ku tende ke ta bai den algemene middelen kuantu ai mas. Minister ta e kaba, awe kolega Henry no ta huntu ku mi, pasobra e ta tin otro kompromiso awe, pero ora ei ami ta kondusí e programa aki huntu ku bo. Mas ku klaro. Ban kombersá ku Minister Dorothy Pieters Janga. Minister, kon ta? Wèlkom serka nos. Bon, danki. Kon ta ku bo, Javier? Tur kos ta bon? Hopi bon. Kontentu ku nos por tin bo bèk huntu ku nos. Tin basta tempu sin papia. Juist. Bo sa ki ta, bo sa ki ta pret. Nos tin basta tempu sin papia, so bo tin basta tempu sin ta den kandela. Asina mes. Asina, asina, asina ta Pero, funciona. pero great pa bisa ku eigenlijk bi den, sea den kandela, ora bo ta den kandela, te ora bo ta wòrdu mas mion di veil, bo ta bira mas Nada, skerp. no? Esei Ja, ta ja, berdad. ja, sí, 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 sí. sí. Oh, promé ku nos kuminsá riba e, e tópiko mes, nos a suavisá entre e periodo di COVID aki, nos a, nos a hala den tur medida, nos ta mira ku ménos publisidat rondó di COVID, pero tòg m'a komprendé ku sifranan ta subiendo. Boso ta bezig ta tene esaki den, den visier pa wak si mester tuma medida of algu asina bèk? Sigur, sigur. Nos ta tene esaki den visier pasobra diariamente nos ta sigui kontrolá kuantu hende ta sali positivo, kuantu hende ta drenta hospital, kuantu ta bai den intensive care. Pa mi bisa bo frankamente, aktualmente nos tin sinku persona den hospital, di kual sero den intensive care. Dus e kantidat di personanan ku ta positivo e ta fluktuando, nos ta tenel debidamente na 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 bista pa sa presis kiko ta e kon kon mester mester bai schaal op si tin mester. Aktualmente nos a baha bastante medida, dus nos tin ku purba pa keda kontrolá si pasobra E pandemia a pasa, nos por papia di ende, endemie, ke men ta un endemia. Anto esei ta nifiká ku bo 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 por kuminsá trata e e covid manera un, ya, manera un periodo di grip òf algu asina. Pero tòg bo mester keda kòntrolá i sa kiko ta kiko pa bo tin tur kos bou di kòntròl. Sigur. Awor, Señora, nos no a palabra riba esaki, pero ora bo, bo ta bisa e cosa que ta pasa den mi mente, den periodo di pandemia, tin hopi testmento, hopi, hopi asuntonan ku kontaktonan ku laboratorio, toch awor ku nos ta mira así como siman pasá, hopi akshon trahadornan di laboratorio, enton mi ta kere nan a bati na bo porta al final, pasobra ADC ta un laboratorio di gobierno, ba atende esaki unda nos ta ku henter e kos aki, pasobra tur hende ta sorprendí kon ADC por a pèrdè sèn den un periodo di pandemia kaminda ku bo ta tèst tantu miles di hende asina pa dia. Bo comendo cu ATC a perde sen. Comendo cu su omzet no mester a ba. Bon, e bida e nan mi ta kere ta cosnan cu ta sonando. ATC no a yega cerca nos ke berdad e palabra ei cu el a perde sen. Pero mas bien cu tabata tin otro preocupacion si di ATC na caminda y nos ta bezig cu e parti ei. E parti ei nos ta bezig cune como gobierno completo. No comprende bo. Ora bo bisa nos ta bezig kuné, ki garantia trahadónan tin riba esaki pa ku nan pan? Ok, e problema ku ta bini ta mi ta persele mesora pa komprendé pasobra e trahadónan aparentemente mester ta tin un preokupashon ku asta nan a purba hasi un a tene un akshon manita papia despues ku nos a tene kontakto ku e e gerensia anto ta komprendé ku nan a tuma akshon eigenlijk riba un zonido ku nan a tene ku nada no tabata vastgesteld ainda di kiko ta asina si òf no. Ta trata e asuntu ku CMC mester a manda bisa ADC i el a manda bisa nos di gobièrnu tambe ku te ku sierto momento e no ke sigui traha ku ADC mas. Anto esaki ta algu ku no a disidí di elev'é laga e bai tòg for di no solamente for di GML pero for di gobièrnu kompleto. Pakiko? Pa motibu den pasado tin sufisiente raadsbeslissingen i afsprakennan trahá i gobièrnu a hinka hopi sèn aden tambe, ADC tambe, pero esei tabata pa zòrg pa ADC por kumpli ku tur e e e rekisitonan ku bo mester kumpli kuné pa bo por ta e hospital e e laboratorium ku ta mará na e hospital CMC. Dus pa zomaar hasi un kambio di un banda so, sin a sinta na mesa i duna un bon splikashon ta kiko ta e motibu kardinal pakiko tin ku hasi ele, e no ta nos no a tum'é. Ku otro palabra, CMC mester bini ku un bon splikashon pa wak ta kiko ta kiko pasobra pa tur informashon ku tin no tin un informashon fuerte pa bo bisa pakiko ADC lo no por keda siendo ku ADC ta e laboratorio nashonal di Kòrsou sea ku ADC ta esun ku a wòrdu skohí pa traha huntu ku CMC i tur invershonnan a wòrdu hasí p'esei tambe. Ta tristu ku nos profeshonalnan ta ta atendé asina aki ku otro pasobra un ta dja wòrdu aki e diskushon entre ADC ku CMC aki ta no ta un kos ku tin un par di aña kaba andando abo a heredá e problema aki pero ta manera kos ku nos profeshonalnan tin manera un un kos ku nos tin ku keda pone un guera ke tu bai pa atendé kuné anto e pais no ta desaroyá asina òf òf mi ta wak robes. No, tin kaminda ku bo ta wak ku ta asina e ta asi bèrdat wak un parti ta asina loke ta pasa ta ku Mi ta lamenta pa mi mester bisa ku na Kòrsou tin momentonan ku sierto personanan ta haña ku tin un kos ku mester kana djasina i ta e ta wòrdu primí den tur forma pa e bai den un kaminda ku por ta no tabata e afsprak ofishalmente. Anto eseinan ta e ta e molèsternan ku tin ora bo tin ku bini ku bo pruebanan di raadsbesluitennan, pruebanan di overeenkomstennan ku a wòrdu será ku otro pa bo por demostrá i ku no ta asina ku zomaar bo por bin ku un otro plan pasobra e plan ta traha pa kana dje asina aki. Sí, sí, ok. Mi ta, mi ta bai sigui vigilá e situashon aki i ami tin un par di aña ta vigilá ADC, mi tin ku bisa ku ADC ta un kompania tambe ku tin por ta tin ku atende un tiki ku su maneho si paso segun mi a komprende ku su rat un par di aña ku ta funshoná manera mester ta mi a komprende ku ta kada bes tin kambiamentu di direktor finansiero den e kompania kada bes tin desunion entre direktor i tambe otro profeshonal i den tin cosa ku tin ku wak den e kompania tambe. Sí, esei sigur. E raad nos a op e momento ku nos a sinta, prome kos ku a hasi pa buska modo pa pone e raad ta volledig i e ta zo goed als volledig awor aki. Dus ta ora ku bo tin un raad van commissaris ku ta volledig, e mes por tene toezicht riba e functioneren van het bestuur, anto e por tene e por duna informashon na gobièrnu. Mi no a haña ningun informashon negativo ainda di e raad ku ta sintá enanan for di último lunanan. Ok. Ban mesora riba situashon di CMC. Falta di likides, falta di personal. Ami no a spera ku nos ta bai tende koki awor ku pandemia a suavisá. Mi tampoko. Ambo? Wak, Javier, mi ke men nos tur sa ku nos hospital state of the art manera mi ta yam'el, e por hasi hopi, e por duna bon informashon, bon servisio, e por tur kos. Anto aki nan atrobe e plannan ta kana banda di otro. Atrobe mi ta bisa nos tin raadsbesluitnan pa bisa kon ta hasi, nos tin vergunningnan duna na CMC, kiko ta hasi i kua kua kua. Specialismo ta traha den CMC kua no. Tur eseinan ta rònt, anto e ta hopi laf ku tur e kosnan aki ta aki, anto na sierto momento bo ta mira ku tòg ta bini ku un nieuwe plan van aanpak, anto e nieuwe plan van aanpak ta trese dan de nodige stress ku no ta nesesario. Dus again, esaki atrobe un momento, un situashon ku nos tin ku mira den korant ku ya no por hasi operashon awor aki, no por kiko, no por ke. Anto tur ta bai bini, nan tur ta redondá den e mesun doló. E mesun doló, anto e doló ta doló di sèn. Mi ta kere ta bon pa nos tur sa ku CMC ta haña un zorgbudget pa luna pa e por duna kuido na nos pueblo. Durante di e último lunanan di Covid, laga nos bisa di aña pasá, nos tabata tin bastante preokupashon ku Covid, ku e situashon, pa motibu ku di un of otro manera CMC a bai usa e sèn di di pa pa hasi duna duna kuido na nos komunidat. El a bai hus'el pa e indokumentadonan i e hendenan di Covid. Kaminda ku te nan tin dos diferente pòst pa nan. Anto esei ta yammer pasobra e kosnan ta manera brua, anto e ora bo ta bai haña ku e pashèntnan mes, nos pueblo mes, no ta haña un chèns pa haña pa haña nan servisio médiko manera nan mester haña den CMC. Nos a bini sinta na mesa ku CMC huntu ku Financiën ku SVB pa nos por a remediá e problema finansiero aki. Awor aki nos tin e problema finansiero atrobe. Anto mi por bisa frankamente ta kiko kos ta, e zorgbudget pa aña 2022 no ta rònt ainda. SVB te ainda ta bezig pa e por haña e sifranan anual di tantu CMC komo Advent Ziekenhuis pa e por formulá un zorgbudget nobo pa aña 2022. Anto na moda ku esei gobièrnu por bai kontrolá i wak si i gobièrnu por bai eens kuné. E stap ei ainda no a tuma lugá. Anto pa motibu ku e stap ei no a tuma lugá, mi ta spera ku no ta esei ta e motibu pakiko ku di repente awor nos no tin sufisiente, nos no por hasi operashonnan den CMC. E ta laf ku kada bia di nobo nos ta haña e tipo di remarkenan aki den CMC. E ta hopi laf. Awor, señora, den landspakket, na unda bo ministerio ta pará den landspakket òf i tambe riba uitvoeringsagenda? Kon bo ta mira bo ministerio ta kanando den e trayekto aki? Mi ministerio ta kanando bon. Loke ta pasa ta ku den landspakket nos mester, onder andere nos mester a bini ku tarifering i pa kontrolá kon kuido ta wòrdu duná na den CMC. Anto einan nos a pidi Nederlandse Zorgautoriteit pa hasi e onderzoek pa nos. E Nederlandse Zorgautoriteit mester duna nos e rapòrt di e eerste kwartaal. Nos ta pending pa hañ'el un di e dianan aki. Anto na e momento ku nos haña e rapòrt nos tambe tin mihó bista di loke ku CMC ta papiando di dje. Tanten ku bo no tin e rapòrt bo no por hasi bom bom bom, bo no por papia, bo no por papia sin sifra, laga mi bisa asina. Awor e zorgautoriteit aki ta algu ku por ta nos mes tambe lo bay lanta di nos den futuro òf nos lo bay keda Hulanda? Sí, di nos tambe mester, nos tambe tin Curaçao su zorgautoriteit, anto e voorstel tabata ta pa nieuw Nederlandse zorgautoriteit kana e trayekto pa e den pa den tres luna e duna nos un update, pero e lo a hasi el pa e por duna huntu ku Curaçaose Zorgautoriteit i mesora duna Curaçaose Zorgautoriteit e konseho kua richting mester sigui kana pa nos por sigui yega na tur e sifranan nesesario i por mira kon CMC ta funshonando awor aki. Ok, ok, e ta interesante pa wak ki ta bay sali for di e raport aki. Mi ta spera ora ku e yega serka bosnan, señora, pa mas dia posibel bo sali papia riba dje prome ke e lek. Sigur, sigur. Wak, nos mester a hañ'é eigenlijk pa fin di maart, anto manera bo mes ta mira ku nos a kuminsá na april, pero nos a haña un karta di nan pa bisa nos ku nan no a keda kla ainda pa kaba rònt e òf. Nos a haña e karta un tiki mas trimpansi pa bisa nos ku e e e eindresultaat di e rapòrt lo no keda kla pa 30 di maart, pero nan ta tuma un par di dia mas. Dus mi ta ègt kijk uit na dje awor aki. Ok. Loke ta falta di personal no na CMC tambe. Tin spesífikamente ki tipo di personal i bo sa papia di kosnan aki? Mas pa loke ta trata personal, manera bo sa, den landenpakket nos tin eigenlijk un samenwerking den Reino. Nos ta yama Dutch Caribbean Hospital Alliance. Anto Dutch Caribbean Hospital Alliance duna nos e posibilidat pa onderling nos por wissel uit ku loke ta trata personal, ke men di entre di e islanan di BES i e islanan di CAS, anto di mes Hulanda tambe ta serka via di BES. Esakinan ta kosnan ku nos tambe zorg pa bo no tin echt tekort na personal na ningun hospital. Dus e echte tekort ku lo mester tin awor aki na CMC, mi no a risibí ningun karta ainda di CMC ku esaki as such menshoná den dje. Ok. Nami bai kubo riba e tema mes ku nos a yama pa nos papia riba dje. Limpiesa na Kòrsou. Mi a keda masha kontentu mes di tende e anunsio aki, pasobra mi tambe ta kere ku ta nesesario. Limpiesa na Kòrsou, mi tin ku bisa bo hopi tristu, mi hòmber ku ta bes 14 aña awor ki aña pasá nos a yega Kòrsou yanüari pa den pre-elekshon. Nos a baha for di airport, pasa de Savan, pa nos bai subi brug, e di mi ta sinti mi na Santo Domingo. Mi ta 3 aña tin ku sali Kòrsou. E di ku Kòrsou ka manera bira manera shushi, dikon Kòrsou ta asina aki anto? Anto e no a referí riba e shushi bentá kanti kaminda mes, el a referí riba tur e ramanan ku tabata kologá, ku awor mas klaro nos tabata den COVID, e no ta pensa dje leu ei kopi kos a para. Pero e realidat ta asi ku e pais ta hopi shushi. Mi a bisa den introdukshon awor ati kiko ami tabata hasi ten ku, mind you, mi ta opiando kinan di kasi 20 aña pasá. Mi tabata ku mi ta na entrando komo reportero polisial, anto mi sa ku te ainda tin hende ora nan yama mi puntra mi, "Ey, kos ta ketu, bo tin notisia pa mi?" Mi ta bisa nan, "Bai pa Festival Center, tin un bola di shushi pone nan." E ta tristu, bo sa, e ta tristu, Javier. E ta masha tristu mes. Wak, esei ta, laga mi pone, e momento ku bo a kuminsá traha, mi a kuminsá traha komo minister, di mes bo ta haña apps, bo ta haña yamada, bo ta haña Facebook messages di rònt Kòrsou ku tur nan dolónan ku nan tin, tur diferente forma di dolónan ku tin. Manera bo sa, Ministerio di GMN ta demasiado grandi. Dus dor ku ta asina grandi, bo ta haña dus di pregunta riba diferente sektor di GMN. Un di nan ku a bo sa ku a hala mi atenshon ta e kantidat di reklamo di sosiedat. Bo tin hopi kaminda ku nos a bai kustumá hisa sushi benta gewoon. Mi mes tambe a traha den diferente proyekto di boluntario ku ta hasi limpiesa di sierto área. Nos tin manera un kaya ku mi ta traha den dje pa hasi limpiesa. Mi a traha tambe ku Curaçao Clean Up Day, tambe nos hasi pa limpiesa di sierto bario. Anto ta sorprendente pa bo mira kuantu bòter ku kùp ku foam ta wòrdu bentá den kayanan, komo karetera largu, no? Ku kon den banda, ke men ku otro palabra, e kos ki ta saka sali fe outo, no ta asina ku un hende yega bin basha su shushi, pero e outo ta pasa, anto hende ta tira kos for di glas di outonan gewoon. Anto esei ta e kos ku a molestiá mi, so mi a pensa, ok, esaki ta nifiká ku nos tin ku ban traha na norma i balor di nos pueblo, pasobra di un òf otro manera nos pueblo no tin e norma di balor mas ku ta trata kon pa deal ku bo ku shushedat rondó di bo i riba tereno di otro. Nan mi pone asina. Dus ainana nos a kuminsá pensa riba dje i papiando ku mi hendenan den mi ministerio, e parti di milieu i ku natuur, nos a bin pensa kon pa bai hasi el. Pero huntu ku mas hende ku ta manda apps i mails pa mi i huntu ku nos ministerionan tambe nos yega na e punto van ban deklará 2022 di aña di limpiesa, anto laga nos start. Pasobra bo mester start un kaminda. Anto e bedoeling no ta pa bisa un proyekto pa hasi limpiesa, anto kaba proyekto a kaba, ok, danki, ban kas. No. E proyekto ta aki, e tin bo tin ku tuma desishon riba término korto, medio largu i largu. Dus bo tin ku tuma desishon pa i esun largu ta esun ku tin ku bai bisa ku bo ta keda strukturalmente keda mantené nos pais limpi. I e parti mas korto ta ta pa limpia awoki. Esun medio largu ta pa ban sigui konsientisá nos pueblo ku nan tin ku kambia nan manera di pensa pa deal ku sushi. I esun pa largo plaso ta e echo ku nos ta ke drenta skolnan ku informashon pa e muchanan for di chikitu nan komprondé kon pa deal ku sushi. Ku e manera ku ta deal ku sushi aktualmente no ta esun korekto. E no ta bon ku bo ta hisa bo kosnan ku bo tin den outo ku bo no ke usa mas, ku bo ta konsiderá ku ta sushi e ta, ku bo ta benta nan pafó di bentana di outo. E no ta bon ku si bo tin un baki yená ku sushi òf un saku yená di sushi, en plas ku bo but'ele pa Selikor pikié bai kuné, bo ta bai bent'ele den un landfill ilegal. Tampoko e kos no ta bon ke menti, pero bo tin ku bai konsientisá pueblo, pasobra pueblo manera aparentemente kere ku e kosnan aki ta normal. Awor, awor, nos tin, nos tin ku tene kuenta si ku, por ehèmpel, un dje shushinan ku ta dominá na Kòrsou, esun mi ta dos, ta plèstik ku baki foam. Sí, ta loke ku mi a bisa Baki foam, ami ta ku ehèmpel semper bai na Sentro di Bario Brievengat, ora ku bo pasina nan, e waya di vèltjenan, si, si Joe òf, òf Lando ku nan muchanan no sali limpia, e waya na e banda na veld nei, ta un desastre. Yen ku saku. E tristu ta ku ta for di chines overkant i mes ta kumpra kuminda komi nan ta sigui bula bai banda nan. Awor mi sa ku den parlamento, enton tin kos ku mi ta kuestioná parlamento un par di aña riba dje, señor McWilliam a presentá un lei, inisiativa di lei pa atendé ku plèstik. Anto mi sa ku huristanan E kos ta tarda keda pegá pasobra difikultat ku bolbe ku tòrnu pa yega pa traha lei. E lei tin un par di aña den e kadena ta kana pa bini. Segun mi ta kos ku nos mester hasi. Sí, e lei ei ta un lei ku di bèrdat ta un di nan ku sigur mi ke pak òp i wak pa e bira pa e bira realisabel i pa nos por ehekut'é. Wak nos mester baha kantidat di plastik pasobra e plastik aki, Javier, e no ta molestia solamente riba nos tera, pero e ta molestioso tambe i e ta asta Como ta bisa atrobe e ta e ta zorg pa nos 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 bida den bou den fondo di laman bai mas patras. Wak e plastic ku e foam aki e ta bai pega riba nos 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 fondo, e ta stroba e vegetashon einan, e ta stroba e ta asta pone ku nos bestianan den laman por stik of brua choka den e e plastic aki. E plastic tin ta algu Hopi dañiño pa nos naturalesa. Awor, Dus wak aki nan nos tin ku traha na dje. Awor, wak kiko Hulanda hasi e siman ku nos tin tras di lomba aki? Hulanda a anunsiá den notisias aki tabata verbod wegwerpplastic op kantoor en festivals in 2024, ook op kartonnen bekers met laagje kunststof. Ta un lei ku nan ta bai introdusí anto ta bai para e kos aki na 2024. Un ta einan nos tin ku bai pasobra nos por keda bin ku kampañanan, nos por hasi tur kos, pero nos tin ku para e kos un kaminda tòg. Mas ku klaro, ta p'e motibu e momento ku mi a bin kete dekreto, mesora nos a lanta un wèrkgroep. Anto e wèrkgroep ei ta un wèrkgroep multi multi multidisiplinario ku diferente ministerio den dje i mas personanan ku organisashon i personanan pa asina nos ban sinta i plania kon ta bai sigui. E bedoeling no ta pa nos hasi el e manera mi a bisa un bia mas ku ta un proyekto e ta i ora ku binti 22 kaba el a kaba, no, e ta sigui bai. Den e proyekto den werkgroep nos tin Selikor tambe aserka pasobra akinan tambe nos tin ku bai Sigui konsientisá hende ta kon tur kos tin ku funshoná manera e mester debe debe funshonar na Kòrsou. Nos tin sufisiente hendenan di den hóreka ku a bai over usando kon ta bisa bakinan, bekernan, rietjes, kuchu ku fòrti, tur kos di materialnan ku no ta dañino pa nos naturalesa. Anto einan nos tin ku yega pa ban schuif poko poko kita tur e plastic afó i trese materialnan mas ku ta ku ta ku bo por usa den naturalesa. Ora den kuadro di e e e aña di limpiesa aki, ora ama tende aña di limpiesa mi a kòrda riba The Jolly Walkers pasobra mi mama ta den e grupo aki pa hopi aña, anto ta tur aña nan ta bai limpia por ehèmpel na sierto skol na banda abou, tur aña mi ta tende ku nan ta bai kana sierto ruta pigi cup, mi ta kòrda tempu ami tabata mucha den den Royal Rangers ku ku tio Glenn e tempu ei nos ta bai Caracas bai. komo mucha bai limpia rondó di kos di bandanan. No ta asina ku mester involukrá e gruponan sosialnan por ta aden pa nos tin un struktura ku nan ta yuda den e parti limpiesa aki? Sigur e gruponan sosial tambe ta wòrdu involukrá den e gruponan, foral e gruponan di boluntarionan ku ta bezig aktualmente kaba, ku ta aktivo kaba, nan tambe ta wòrdu involukrá den dje. Un biaha mas mi ta mi mi ta boga pa Kòrsou kompleto traha na limpiesa di Kòrsou i mantenshon di limpiesa di Kòrsou. Dus ta p'e motibu bo tin e gruponan aktualmente ku tin ku hasi e trabou di awor aki, esei ta pa pasobra bo mester mira ku lugá bira limpi sí. Bo komprendé? Den momento ku bo mira ku e lugá ta limpi, anto e ora mi por stimulá e e pueblo mas mihó pa hey ban purba mantené e lugá limpi. Pa mi parti nos por logra bini ku kampañanan kaminda ku nos ta wak ta kua bario ta sali e bario di mas bunita. Meskos ku nos tin tambe di e bario di ku ta ku ta dòrna ku lus mas bunita, nos por pone barionan. Kua bario ta e bario ku ta keda mas limpi? Anto asina ei pa tiki tiki halsa e konsientisashon di limpiesa den nos pueblo. Mi ta mi ta haña sumamente importante konta ku lei pa sanshoná tambe esnan ku ta ku ta ku ta shushi. Paso nos tabata tin un anto lei pa sanshoná, kontrol, nos ta tin un ex-team e koe a bai riba lista pretu ku ta tin masha kos mes ando dje mi sa ku a para mi Ex-team ta eksistí ainda. Ex-team ta eksistí ainda. Awor ki loke ku mi ke mi ta bai hasi ta Mi tin ku duna, mi ta bai duna X-team e mandato pa e por bai funshoná as such. Pasobra X-team tambe ta un team ku ta un multidisiplinario, dus na sierto momento, kiko bo tabata haña? Laga mi ponel e hopi, pasobra tin hopi hende ta ta bisa ku el a bai riba lista pretu òf la stòp di traha, pero nan ta komprendé dikon. Ta dor ku e ta multidisiplinario, bo tin Bo tin polis aden, bo tin hendenan di inspectie den dje. Trouwens ta GG, GMN ta e trekker, no? Bo tin hende di inspectie den dje. Laat mi djis tira un bista pa mi por bisa nan tur. Guardacosta, VVRP, Husticia, AZ, Algemene Zaken, pa tambe FKP. Tur e hendenan ki ta huntu pa por yega na pa por traha huntu. Pero kiko pasa? Dor di falta di afsprakennan konkreto, ora ku ku pueblo hasi yamada na X-team, si e yamada kai riba un di e e team un team member ku no ta na altura eksakto kiko ta su stappenplan ke mester tuma, bo ta bai haña ku e e reklamo no ta wòrdu tumá na tumá i ehekutá manera e mester ta. Dus loke nos tin ku hasi awor aki, nos tin ku lanta X-team bèk fe soño dor di. Tin personal si sufisiente p'e? Si, nos tin personal aktualmente p'e, pero loke ta pasa ta ku si bo bisa ku tin polis den tin polis den X-team, ora e polis en persona ei ku sa ku ta e ta miembro di X-team, ku e no ta na warda òf e ta libre òf e tin fakansi, e informashon mester bai pa esun ku ta para na su lugá. Bo no por ta asina ku dia ku e no ta ei, e no por funshoná. Bo komprendé ke men e parti di handhaving no ta bai tuma lugá pasobra e persona ku tin ku hasi kos ei no ta ei. Dus einan nos tin ku lanta e X-team pa p'e traha mas optimal. Awor nos a deklará 2022 komo aña di limpiesa. Ta nifiká ku, manera mi a menshoná, nos ta bai mira ku e aña aki patras Francis Center ta keda limpi, nos ta bai mira ku patras di Citec ta keda limpi, nos ta bai mira ku na Mahuma, overkant di señor Godet su kas, bai direkshon di Seru i trasnan, pasobra nan ta subi den e kaminda di tera i trasnan bai bai basha shushi ei bou nan ta keda limpi. Nos konosé na Seri Mahun, no, Seri Fortuna, Seri Papaya. Seri Papaya, si. Entrada ei kaminda ku huma ta sali mil añ fo'i djinan pasobra shushi nan ta keda kima ei bou nan. Nos ta mira e kambionan aki konkretamente, Nos señora? ta bai mira mayoria di e kambionan aki na wak nos nos mester realístiko tin sierto di e situashonnan nan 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 ta mas kompliká ku otro, dus e ora nos tin ku mira kambio. Ma again, mi ta bolbe ripití atrobe, e no ta asina ku ta un hende so tin ku bai hasi el, pero ta huntu nos mester traha na dje. Nos tin ku purba pa ki evitá tur e e landfillnan ilegalnan ku tin. Mi ta keda bisa tur hende mesun kos. Nos tin ku stòp di traha trabou di pidi palu, pasobra kiko ta pasa tur e landfill ilegalnan aki ta gobièrnu tin ku paga Selikor pa Selikor bai ruim nan op. Anto ku unda gobièrnu ta haña sèn pa paga Selikor? Ku nos mes sèn di belasting. Ke men no por ta asina ku mi sèn di belasting ku ta bai den kaha di gobièrnu, na lugá ku gobièrnu por hasi algu otro pa desaroyo di mi pais ku e sèn, e tin ku bai paga pa limpia ku ami mes a tira shushi eibou. Bo ta komprendé e tipo di kosnan ku nos mester Hasi nan pa hende komprendé ta kiko nan ta. Pasobra mi ta kere ku tin bia nos ta pensa muchu ku e kosnan aki ta un pòchi plaka grandi tin anto ta hasi uso di dje. Shona, nos mester realisá ku e pòchi plaka ei no ta eksistí. No tin e pòchi plaka, ta nos mes ta paga belasting pa nos hende. Bo ta menshoná e pòchi plaka aki ideal pa nos bai den e fase final. Henter e sèn di ku Aqualectra ta kobra ku mester bai pa Selikor ei. Kasi kasi bo sa mi ta mi ta gusta reta mandatarionan vooral nan ta nobo. Kasi kasi mi tin gana di bisa bo ku segun bo tampoko no por regla e kos aki pasobra ainda yun hende por a regla pa e kos aki wòrdu atendé manera mester ta. Segun mi Watch abo me. tei bo tei bo ta bai e no ta wòrdu reglá ainda señora. No, no, watch me. Wak kiko a pasa. Na e momento ku mi a drenta ku mi a mira kiko ta pará ku e beheersovereenkomst, beheersovereenkomst ku ta pará for 2014, mesun kaminda i pa un motibu Masha simpel. Loke ta pasa ta ku hopi aña pasá Kòrsou a sera un deal ku Aqualectra kaminda ke ta bisa Aqualectra ok mi ta paga bo pa tur e servisionan ku bo ta hasi pa tene Kòrsou limpi. Selikor, Servisio di Limpiesa Kòrsou. Ok, pa bo tene Kòrsou limpi. Ok, Selikor a bai eens kuné. Gobièrnu a bisa Selikor mi ta duna bo tur aña 20 miyon komo voorschot, anto na final di aña bo ta duna mi eindafrekening. E fayo tabata ta ku nunka no a bisa un eindafrekening kon haltu e ta mag ta. Ok? Ke men di na 2014 mas o ménos gobièrnu no por a kumpli mas pa paga e eindafrekening ku Selikor ta duna. Dus e ora ei a keda sin paga. Dus ora ku ami a drenta, m'a bin topa mi ku un debe masha grandi di gobièrnu na Selikor. Hustamente tambe, lógikamente ku Selikor ta bisa bo, wak, si mi ta ta duna bo un servisio ku ta konsistí di dies item, bo no ta paga mi, mi tampoko no tin sèn, dus mi ta baha mi kantidat di servisionan ku mi ta duna bo. Oké, dus Selikor ta hasiendo lo mínimo ke por hasi I pa te ainda e mantené su mes na e areglo ku nos tin pa evitá pa nos nos mantené nos mes na higiena i tene limpiesa foral den nos binnenstad. Dus Selikor ta piki sushi na tur kas, e ta piki grofvuil, e ta bari kayanan di den suidat i e ta tene limpi riba terenonan di den siudat so, nada di pafó di siudat. Pasobra ta esei e sèn voorschot ke ta haña ta yega na dje. Asta ke no ta yega. Dus na cierto momento mi prome pregunta ta ta, unda e sèn di afvalstoffenheffing ta? Nos a subi ele toch? Den sali di 20 pa 35 florin. Na unda e ta? E sèn ta drenta Aqualectra pasobra e ta wòrdu kobrá for di un faktura di Aqualectra. E ta subi riba rekening di Aqualectra pero e ta subi riba un rekening ku Aqualectra tin tin beheer riba dje, tin bista riba dje. Kiko Aqualectra ta hasi? Pasobra mientras tanto, Javier, loke ku mi ta haña tambe ku nos no ta para ketu, tin hopi lugá kaminda bo por usa koriente di gobièrnu, bo por usa awa di gobièrnu, i tur hende ku ta usa e awa i koriente di gobièrnu ei, nan no ta paga un depchi. Anto nos ta pensa riba e e e e strandanan, ke men di na e playanan, kaminda hende por baña, hende por usa wc, pero Bo no ta paga yuda paga paga duna gobièrnu sèn pa gobièrnu paga e rekening di Aqualectra ni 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 di awa ni koriente. Dus ki ta pasa? Gobièrnu tambe den su parti ku e no tin sufisiente sèn pa paga tur e monton di di fakturanan aki ta bai debe Aqualectra. Dus kiko Aqualectra a hasi? Ansi bo debe mi. Dus e sèn ku ta drenta aki, mi no ta sak'el tanten ku bo no paga mi. Mi ta mand'é las kas. Dus ta e sirkulo visioso ei nos a yega topa. Awor aki por fin Aqualectra ku Financiën a yega na un deal ku Aqualectra ta saka e sèn mand'é den Landskas, e ta mand'é pa Financiën, anto Financiën a sera un deal atrobe ku Selikor ku pa 2022 Financiën ta bai manda e sèn aki pa Selikor, na moda Selikor por sigui kumpli ku su trabounan. Anto durante den aña aki nos mester yega na bini ku un lei nobo kaminda nos ta saka e sèn di afvalstoffenheffing ku ta drenta via di e faktura di Aqualectra ei, nos ta sak'é pone kaminda e mester ta. Anto esei nos tin ku bai traha riba dje. Ke men e afspraak ki ta traha awor aki, si tur kos ta kana perfekto manera e mester ta, Financiën ta bai duna Selikor e tranche, e promé tranche di e sèn ke tin ku haña i nos ku Selikor ku ku nos GMN Selikor ku Financiën ta sinta na mesa pa nos por yega na afsprakennan konkreto pa e kos aki sosodé tambe pasobra per 1 yanüari e mester ta afgerond. Bo comprende? Dus ta bisa mi bisa bo watch me. Ok, mi ta bai keda vigilé sigur sigur, señora. Vigilé paso nos ta traha duro na dje. Mi ta bisa bo caminda cu ami cu Financia bati cabes hunto pa ban traha, watch us. E no ta cana manera cu acostuma cu laga para, laga para, awor ki si, e ta bai sosode. Nos a yega na e ora cu nos a palabra cu nos ta conversa. Mi ta gradeci inmensamente cu nos por haci entrevista aki cu bo. Prome cu bo bay, no, na mi puntra bo toch, pasobra e cos aki ta wordo menciona, con ta cu asunto di cannabis medicinal? Cerca bosnan, e cos aki lo bay subi mesa of bou di bo ministerio esaki no ta bay subi mesa? Pa mi ta hopi honesto, nos a drenta nos rei, nos programa di gobernacion ta papia na zorg pa tin suficiente cuminda pa nos pueblo. Anto esei nos ta trahando hopi duro na dje. E lei di, no e lei, e plan, e proyecto di cannabis medicinal, e ta, el a subi mesa, nos a haña un presentacion di dje, pero ainda e no a haña e prioridad pa e por wordo getrokken. Awor ki prioridad ta pa nos ban zorg, pa nos por produci suficiente cuminda pa nos pais y ban zorg pa nos por logra concientisa nos pais pa limpieza, pa produci cuminda pa nos come. Cu otro palabra, pa drecha calidad di bida di nos mes na Corsou aki. Den bo ministerio tambe bo tin tekort na hende door di VVU? Sigur. Pasobra pa cada 3 VVU persona cu sali ta un kritische functie so nos por yena, nos tin hopi tekort. E mesun cos ta den tur e ministerionan, nos tambe tin bastante molester cu pida ei. Ok, ban wak si por logra soluciona esaki tambe. Señora, masha danki pa e entrevista. Na orde, Javier. Nos ta tende di otro, bon?